Look in the sky. It's the Halloween shark. Bite, bite, bite. Jaws clenched tight. 7 rows of teeth. Monstrous might. Scary top fin. Scaly, slimy skin. Slicing through the night. All Halloween. Halloween shark. It's the Halloween shark. Run, run, run from the Halloween shark. Halloween shark. It's the Halloween shark. Run, run, run from the Halloween shark. Real, not pseudo, like a torpedo. Likes to hunt the rich in dresses and tuxedo. At parties elite, where millionaires meet. When they ask for tricks, they become the treat. Halloween shark, it's the Halloween shark. Run, run, run from the Halloween shark. Land or air, spreads out fear. Beacon of terror, speeding everywhere. Nor a harpoon, even platoon, can take it down as the showers do. Halloween shark, it's the Halloween shark. Run, run, run from the Halloween shark. Halloween shark, it's the Halloween shark. Run, run, run from the Halloween shark. Watch out! Sorry I wasn't able to help you out, but look at you. You did it all on your own. You proved that being a true hero isn't about the size of your strength, but the strength of your heart. Ha! Congrats, kid. You're all heart. That was awesome, kid. You were brilliant. You're gonna go down in history. We make a heck of a good team. I'll see you on our next adventure. See you soon. You've made a good start. See you soon. Goodbye. Bye, electric circle. Bye, hamsters. Bye, hedgehogs. And see you soon, chinchillas. Thanks for playing the All Dogs Go to Heaven Activity Center demo. I sure hope you come play with us some more in the full version from MGM Interactive. I feel like I'm ready for school now, Joe. You are? That's great. Yeah, playing school showed me what real school is gonna be like. And now I can't wait to go. That's great, Periwinkle. Thank you so much for helping Blue and Periwinkle play school. Come back and play with us again soon. Bye, Dad. We'll see you soon. Well, we've had lots of play. Bye. Bye, pencil. I love color, oh yes I do. I love them all. Do you love colors too? Bye-bye. Bye, Petey Paintbrush. See you at the art show.
Thanks for all the keys, guys. Good work. I think we had some help. Here goes. I'm sure that. I guess we were in there a while. It doesn't seem so spooky in the day. I'm gonna miss those guys. I like their style. Think they'll remember us? I think this is a night they'll never forget. Bye-bye. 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 Later. Okay, bye. See you later. Maybe next time, glasses. Bye, sandals. Come play with us again later in Lifesavers. See you later, swimming friends. Next time. It was fine fun having you with us. I do hope you'll come back again. Sooner than later. We're gonna miss you. Bye for now. All right, come back to Andy's room real soon. I hope my friends and I will see you again very, very soon. Goodbye. Soon, violence. See you later, drums. You did a great job. You did a great job today. I couldn't have done it all without you. See you next time. Bye, jump ahead, doggy. See you next adventure. Okay, see you next time. Don't forget your prizes. I shall simply say a simple good day. For when you're of a mind to play again, the 100-acre wood will always be here, and will always be waiting just for you. Bye-bye for now. Come back soon. Well, thanks for dropping in. See you next time. Bye now. Going bye-bye already? Well, that's okay. We'll hold off those aliens until you come back. Tommy, those aliens are just pretend anyway, right? Our adventures were never really the same again. Now they were even better. See you next time, Rita Rabbit. Bye, Matty. Bye, I'll miss you. See you later. Thanks for coming to visit the Big Blue House. Come back again real soon. Goodbye. Bye-bye. I'll miss you. Bye-bye. Elmo will see you next time. Come back soon to Elmo's world. Okay, see you next time. Don't forget your prizes. I shall simply say a simple good day. For when you're of a mind to play again, the 100-acre wood will always be here, and we'll always be waiting just for you. Well, we've had lots of fun down in Seussville today. Now it's getting quite late. I must be on my way. But remember, the next time that you want to play, just look for the Cat in the Hat, and I'll say... It's a great day in Seussville, and I'm on my way. I'm the Cat in the Hat, and I've come here today to show you some wonderful games we can play. It's a great game in Seussville. It's a great game in Seussville. See you next time. Okay, me hearties. See you on the high seas. Bye, Daisy. Goodbye. Thank you for making Eeyore's party the best not birthday party he's ever had. And I hope you will come back soon, as our forest is a nicer place when we have friends to share it with. Gosh, all this searching is tiring me out. Good night, Mickey Mouse. Bye-bye. We still need your help. Hurry back. Hej. Kom snart igen. Bye for now. Come back soon. Oh, well, how very wonderful. That's simply quite grand. Yes, that's just how it's done. Hooray for us. Oh,
I'm sorry you must go, but I do hope you'll come back soon. Bye. See you soon. We had a very nice time. Goodbye, everybody. See you soon. Wow! Yeah! Swing on by, come and check it out. A knock on the door. What's that about? Who could it be? Is it for me? Who could it be? Tilly's our favorite girl, there's no doubt. So funny and playful, come give her a shout. The front door is open for friends to drop by. She's waiting for you to come in and say hi. Tilly, knock knock. I win. No! I'm stuck! And that's how I become Tokyo Mater, king of all the drifters. What? Mater, that did not happen. Oh, yeah? Says you. Modified! Look at me! I'm modified. Es noche de Halloween, nadie escapará. Escucho pasos, ¿quién será? Veo un fantasma, ¡oh no! Veo un fantasma, ¡corre! Veo un fantasma. Es noche de Halloween, nadie escapará. Escucho pasos, ¿quién será? Veo un zombie, ¡oh no! Veo un zombie, ¡cuidado! ¡Veo un zombie! Es noche de Halloween, nadie escapará. Escucho pasos, ¿quién será? Veo un vampiro, ¡oh no! Veo un vampiro, ¡au! Veo un vampiro. Es noche de Halloween, nadie escapará. Escucho pasos, ¿quién será? Veo una bruja, ¡oh no! Veo una bruja, ¡sálvame! Veo una bruja. Es noche de Halloween, nadie escapará. Escucho pasos, ¿quién será? Veo un esqueleto, ¡oh no! Veo un esqueleto, ¡escóndete! Veo un esqueleto. Cuidado, los monstruos han salido. Si estás solo, llama a tus amigos. Los monstruos espectros salen de recovecos. Tu timbre suena, ¿oyes su cantinela? Hola, es Halloween. Hola, es Halloween. Hola, es Halloween. Hola, es Halloween. El aire está frío y la luna llena. Corre antes de que los vampiros te muerdan. Las brujas cocinan, los zombies se aproximan. Tu timbre suena, ¿oyes su cantinela? Hola, es Halloween. Hola, es Halloween. Hola, es Halloween. Hola, es Halloween. Cuidado,
Los monstruos han salido. Si estás solo, llama a tus amigos. El hombre lobo aúlla y el vampiro vuela. Tu timbre suena. ¿Oyes su cantinela? Cuidado. Los monstruos han salido. Si estás solo, llama a tus amigos. Los monstruos y espectros salen de recovecos. Tu timbre suena. ¿Oyes su cantinela? Hola, es Halloween. Hola, es Halloween. Hola, es Halloween. Hola, es Halloween. Hay una calabaza en el cubo de basura, la luna está casi llena. Una chica fantasma detrás del cráneo en llamas, el reloj no se para. Esta noche prepárate. Es Halloween, es Halloween, es Halloween. Ponte a cubierto. Es Halloween, es Halloween, es Halloween. Los zombies no han muerto. Es Halloween, es Halloween, es Halloween. Sus tumbas se han abierto. Es Halloween, es Halloween, es Halloween. ¡Qué desconcierto! La niebla persiste, espectros te persiguen, te escapas como puedes. Bien, la luna se oculta y lentas se levantan las almas insepultas. Terror, prepárate. Es Halloween, es Halloween, es Halloween. Ponte a cubierto. Es Halloween, es Halloween, es Halloween. Los zombies no han muerto. Es Halloween, es Halloween, es Halloween. Sus tumbas se han abierto. Es Halloween, es Halloween, es Halloween. ¡Qué desconcierto! ¿Conoces al fantasma travieso que vive en casa? Hay en casa un travieso fantasma tan guapo como tú. Se esconde en la nevera hasta que mi hermana llega y va y le dice ¡bu! Bajo la cama pasa la noche, no para de roncar. Cuando despiertes te asustará, pero te quiere de verdad. ¡Ese es mi fantasma travieso! ¿No es divertido? A veces se cruza con nuestro gato y empiezan a pelear. Y nuestro fantasma sale corriendo con el gato detrás. En cambio nuestro perro sí que lo quiere, hacen un buen par. Se monta en su lomo y se da un buen paseo, le encanta galopar. ¿No es divertido verlos corriendo alrededor de la televisión? Hay en casa un travieso fantasma tan guapo como tú. Se pasa el día esperando tras la puerta y va y te dice ¡pu! Pasa las noches corriendo por la casa para no engordar. Pone mala cara si le hacen cosquillas, pero le gustan en realidad. Me encanta este travieso fantasma, ¿a ti no? Es noche de Halloween, nadie escapará. Escucho pasos, ¿quién será? Veo un fantasma, ¡oh no! Veo un fantasma, ¡corre! Veo un fantasma. Es noche de Halloween, nadie escapará. Escucho pasos, ¿quién será? Veo un zombie, ¡oh no! Veo un zombie, ¡cuidado! Veo un zombie. Es noche de Halloween, nadie escapará. Escucho pasos, ¿quién será? Veo un vampiro, ¡oh no! Veo un vampiro, ¡au! Veo un vampiro. Es noche de Halloween, nadie escapará. Escucho pasos, ¿quién será? Veo una bruja, ¡oh no! Veo una bruja, ¡sálvame! Veo una bruja. Es noche de Halloween, nadie escapará. Escucho pasos, ¿quién será? Veo un esqueleto, ¡oh no! Veo un esqueleto, ¡escóndete! Veo un esqueleto. Cuidado, los monstruos han salido. Si estás solo, llama a tus amigos.
amigos. Los monstruos espectros salen de recovecos. Tu timbre suena, oyes su cantinela. Hola, es Halloween. Hola, es Halloween. Hola, es Halloween. Hola, es Halloween. El aire está frío y la luna llena. Corre antes de que los vampiros te muerdan. Las brujas cocinan, los zombies se aproximan. Tu timbre suena, oyes su cantinela. Hola, es Halloween. Hola, es Halloween. Hola, es Halloween. Hola, es Halloween. Cuidado, los monstruos han salido. Si estás solo, llama a tus amigos. El hombre lobo aúlla y el vampiro vuela. Tu timbre suena, oyes su cantinela. Cuidado, los monstruos han salido. Si estás solo, llama a tus amigos. Los monstruos espectros salen de recovecos. Tu timbre suena, oyes su cantinela. Hola, es Halloween. Hola, es Halloween. Hola, es Halloween. Hola, es Halloween. Hay una calabaza en el cubo de basura, la luna está casi llena. Una chica fantasma detrás del cráneo en llamas, el reloj no se para. Esta noche prepárate. Es Halloween, es Halloween, es Halloween. Ponte a cubierto. Es Halloween, es Halloween, es Halloween. Los zombies no han muerto. Es Halloween, es Halloween, es Halloween. Sus tumbas se han abierto. Es Halloween, es Halloween, es Halloween. ¡Qué desconcierto! La niebla persiste, espectros te persiguen, te escapas como puedes. Bien, la luna se oculta y lentas se levantan las almas insepultas. Terror, prepárate. Es Halloween, es Halloween, es Halloween. Ponte a cubierto. Es Halloween, es Halloween, es Halloween. Los zombies no han muerto. Es Halloween, es Halloween, es Halloween. Sus tumbas se han abierto. Es Halloween, es Halloween, es Halloween. ¡Qué desconcierto! ¿Conoces al fantasma travieso que vive en casa? Hay en casa un travieso fantasma tan guapo como tú. Se esconde en la nevera hasta que mi hermana llega y va y le dice ¡bum! Bajo la cama pasa la noche, no para de roncar. Cuando despiertes te asustará, pero te quiere de verdad. Ese es mi fantasma travieso, ¿no es divertido? A veces se cruza con nuestro gato y empiezan a pelear. Y nuestro fantasma sale corriendo con el gato detrás. En cambio nuestro perro sí que lo quiere, hacen un buen par. Se monta en su lomo y se dan un buen paseo, le encanta galopar. ¿No es divertido verlos corriendo alrededor de la televisión? Hay en casa un travieso fantasma tan guapo como tú. Se pasa el día esperando tras la puerta y va y te dice ¡pum! Pasa las noches corriendo por la casa para no engordar. Pone mala cara si le hacen costillas que le gustan en realidad. Me encanta ese travieso fantasma, ¿a ti no? Goodbye. Truck. Trucks. Imagine it would be so
potatoes, marching band. Imagine it would be such fun to play the big bass drum in the small potatoes marching band. Imagine it would be such fun to play the big bass drum in the small potatoes marching band. My ukulele strings are out of tune. My xylophone's falling apart. My trombone slide is stuck. And my piano doesn't sound good at all. Well, my tuba is terrific. Presenting the Party Me Hearty Party Line. Hi, Sharky! Sharky! Hey, dude! How's it going? Now you can rest all you need and still be connected with your Party Me Hearty friends. You don't have to feel lonely anymore. Even if I'm here by myself, I can still be with you all. Thanks, Julius. You're welcome. The best inventions are the ones that help your friends party.